Dam luai le tuking ni. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni pen Sen kum thak zan a man ta in ah, tuni pen nasep zong a kipan ta dan hi in ah, himahleh a gim zong om ding, himahleh Pasian it a, Topa a ngai ngiat a, Topa lunggulh ngiatte hong tung na hih manun Pasian in nong pai lam le na ciah lam uh hong kilamdangsak ta hen. Topa in na van gik om leng suahkhiatsak hen la, van gik i cih bel i liangko tungah i puak khawng le i lu khawngah i puak khawng, i khut a i tawi khawng, ei an bel a lawn khia thei bek hi in. Hih a sunga gik pen ei hih theih hi lo in, Topa bekin hih thei ahi ve. Ka kamsangpa zi bang a van gik lua mahmah, leiba van gik lua mahmah. Menke kap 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 kap, a tate nih bang gilkial cici in ah, leiba sik pai ziahziah den, kah lei ging khawng za le pen a dip thal a, dawt a, bang cia teipi tawh khawh a bang ke hi in. Gik lua mahmah, gik lua mahmah. Ai a, lu a puak hi lo maw, cia suah thei lo. Liangko a puak hi lo maw, suah thei lo. A suah thei Topa mi kia, Pasian mipa kiang va pai mawk ahi ve. I pum tungah gik pen ei thu hi. Suahkhiat kul. Ai ang, Songtheute dana, Songtheu tute i om le hong telsiam un la. Songtheute dana, mawtaw pen kei tuan man, kei ka tuan a sap bek pia dingin, ka van sap ken piang ngap ken pia zo kei ning ci a, a mawtaw tungah a van a pua veve te bel a tuam in ci la. I lungdam hi. Kha le tena, siamah nui a la maw. Tua pen tuni a a bei kul ding ahi ve. Ken zong khat la ding ka hi ve. Amen. Dei. Bang cih leh amah pen, amah ka muh luang ka theih cilcilna pen Topa hun tomno cih. Tua khui bang bel ama aw tawh a popular hi a ci nuam ka hi ve. Amen. A thu a bang om hiam cih leh, hih lasiamte tawh kisai a, a khuite khawng a leikha ahi zong, a khui tektek lei lo a, ama lasiamna gongpiuhna sum na piak nangawn, na suan na khak sungah lasiam khat hong paw nadinga khaici a tuh kha na hi. Tua dongah thu om ahi ve. Tua ciangah zing ciangah hiah tagah kemnu ading bang tuate hong gen leuleu ding ka hi ve. Tagah ading khawng, tagah ading khawng na piak uh leh na tate tagah ngei lo ding cih thu ahi ve. Tate tagah lo ding cih ciangah na it mahmah na zi si baih lo ding cihna. Na muan mahmah na pasal si baih lo ding cih thu ahi ve. Tuate na si baih nop kei leh nang mahmah in ah tagah ading khawng mapang lecin na tate tagah lo ding hi ziau. Pasian tagah khuan pia lo ding cih pen nang hong khansihsak lo ding, hong khansalsak ding thu tampi om ahi ve. Ahi hang tuzan pen, tua dan gen ni cih leng tampi tak, ka pasal, ka pastor sep zawh kum 40 sungah ka tel tam mahmah ahi ve. Amen. Tuaite a zenzen in a bei kei leh Kanaan ten a vekpi a sum siansak ding, damdam a zuak ding. Hi maw kai ve. Amah a sum teng singcia Singapore pai ding ve. Tua khawng pen i tavuan hi cih tel pahpah ding. Amen. A tua bang a ngaihsun, tua bang thukhualte mah zong Pasian in zuen kat a neihna ke zuen kat pia. Gamtomna zong a zakai le mala taka honsak. I lungsim mahmah a kihon phot ding e. Na lungsim kihong le na baba na kihong dih pan ahi ve. Ahi khawng ciangah kigak teitui inah a ringgit 30 cih pen hua khatah bang hiam khat ne phei le cin a bei pak pen it kei kai pong cih khat. A tawpna zong i neih luang leitawi lianga lei cih khawng hileh thu tampi tak om. Tuate la pen kei bang sermon khawng khat veivei sermon ngah thei mahmah lo. Ka ngah lopi lah gen nuam ngei lo. Ngah thei mahmah lo kai cia tua ciangah YouTube pana ka deih mahmah khat hong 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 in tuhi diatin Lai Siangtho lemlem lung ngaingai in a la hong hong leng tua pana, Pasian mite thu cih khat hong dawk in, amah tawh kipawlpawl ding khong pai pan a la hong kik, hong kik, hong kik, hong kik, hong kik, kik in ah sermon khat bang ngah lai a thupi dan tua. Tua ciang na lung hong kham ciang la hong hong in la ngaingai le cin na lungkham hong veng ding ahi ve. Tua khit tak ciangah tha na neih takte nang na sak theih khat le ngaih na sak khat la sa hiauhiau den ding. Tua in na lungsimah lungnopna le tawldamna hong lut ding cih dan ahi ve. Zatek ni, na kia te kia za, zate maw na kici dih. Lungdam lua ei. Hih Kanaan pen kum 2004 kum ia Moses hang kap in a tung ngiat in ah, hih tak ah ken hun na zang ngei in ah, hih tak bel a neu khat ahi ve. Nek khawm zong pe ngei maw. Nek khawm zong pe, mi li hiam khat zong tui phum ngei. Tua lai pen tam nai lo. Nek khawm ka piang ni bang mi 25 khawng pha ahi ve. Tua khit teh, tua khit ciang bel mi a tamzaw hun khat hong om ahi ve. Hong dim ta. Tua takah zong thu gen ngei. A masa penpen nek khawm ka piak pen a cil lamin mi 25 khawng. Sia Hau nang nek khawm hong pia o ci-in ah. A tu-in ah hih bangah a zai mahmah pi khat ah Topa in ah a khatveina in hong puak kik ahih man Topa min phat ing. Tuate tutung zong no thungetna zong vaihawmna vangik tampi tak no pua in ah biakinn lianpi khat sungah ko ka gen hun ding uh ciang ko pai ziau in gen in ka man uh tak ciang khawl ziau in a tua pen no a gim a tawl teng kuamah hong phawk lo in a sum a pai bei teng phawk lo in ko tua nailang khawng a gen ziau teng hong kino set ciang bang a na lua kai kisuang. A hiang bang phawk ka hiam cih leh hih pumpi tungah a pualam i muh theih teng pen hih khutte khete hih i muh theih lian teng pen thugente, worship team te, music tumte, chairman te, lasate, a vaihawm tuamtuamte na hi in ah thungente le a piakhiate pen sin i lung i tuap kimu loh napi in amau teng zawm le a kipah khikhe ahi ve. Hi thei lo. Thu kingen nawn kei le piang lo, hong kipiakhia nawn kei le kitang thei lo. Tua hi ciah tua mi muh loh teng pen hih Pasian kumpi gam a dingah a thupi penpen hi cih tuni in ah Topa min tawh a pulak hi hang. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciah hih Kanaan pawlpi pen vangik a pua penpen pawlpi hi a, ahi zongin ah Pasian in ah mailamah kikhak hi a cihcih hang Kanaan pawlpi pan gam thumah a leng a sawt loin Topa in a lomlom in hong paikhiasak ziauziau hen la. Ahi hang a nungah hawm tuan loin a lomlom in Kawlgam pan hong puak ziahziah le. I ut hia? Na ut maw? Tua leh nui ziahziah phot ding e. I khul sei sang bang hiah a mai, na maitai dan un na sia zaw hi ve. Hiah lamah bel no teng na maitai uh a dawk zo lo cin in maw? Tua ahih manin zong Topa'n hih Malaysia Zomi bup a dinga Kawlten Joy UP ci ni maw? Pasian tua dinga hong zang hi ei cih gen nuam hang. Ka le lungdam lua ei. Tuni zong hiah Aussie pan hong pai ngiat sanggampa Sia Sangpi pen Sia Kham Thawng genteh Australia gam tawh kisai budget tavuan khan ci ngiat in muanhuai mahmah. Muanhuaina pen bang cih leh amah lawp ngiat. Dena worship hong uh sang bang nuam mahmah. Pasian mimau dong tunpih mawk kai ve. Ka lungsim khat a bang worship khauh pai mahmah na khuapi pan hong pai hi mawk kai teh, gam pan hong pai teh i thei mah ding hi cih. Tua ciang amah ngiat a tu dong na lawp maw hi in. Amah man tuni zing ciang thai ciang bang dia ciang kei bang lawp mahmah. Zing ciang thai ciang ding zong ngak lai in. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih pen thukhualna hi, cihtakna hi, Pasian a itna hi. Halleluiah. Ka le lungdam lua ei. I vele takate salom ci photphot dih nei khut pek. Tuni a dinga Topa nong piak a kammal pen i thubulphuh a mangin ah Isaiah Lai Siangtho a lian 54 a neu 2 maw? Isaiah a lian 54 a neu 2. I Lai Siangthote pen na kibang, version na kibang kei mawk in ah, kei zat pen 77 kum a maw. Tua pen hi. Na bukmun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in. Cilbawl kei in, na khaute sausak inla, na khephimte kipsak in. I zak Pasian kammal khat ciat tan ciat dingin Topan thupha hong pia ta hen. I thubulphuh ding pen, na bukmun khan inla, zalkhia in. Na bukmun khan inla, zalkhia in. Na bukmun khan inla, zalkhia in. Bukmun khan ding a cih cianga, i ngimna, i nuntakzia, i ngaihsutna a ngei ngei a koih lo ding. Nungkum sang tukum kilamdang zawhna khat nei ding a khensat ding. Tukal sang maikal a kilamdang zaw ding khat a ngaihsun den ding. Amen. Amen. Tua ciang na tenna munah, na tenna munah, na tenna mun. Hih takah bang gen hiam cih leh, na tenna puanbuk kizalsak in a cih takteh, i tenna kuamah i innkuan bek it lo dingin, zalkhia dingin, i veng le pamte it dingin, i muh peuhpeuh it zawhna zalkhia ding. Tua ciang ei a diakdiak ei khamtung mite pen itna cilzat mahmah. Sum lah cilzat lo. Meh zong sathau bang buak ziahziah. A taktak i hih ziahziah ding pen itna hi. Innkuan bek it lo ding. I behte bek it lo ding. I khuapihte bek it lo ding. Zomi khempeuh it ding. Zomite bek it lo ding. Kawlmite zong it ding. Amen. Malite zong it ding. Hong it ding cia ei va gen tektek kul lo. Hih Malite it huai si cici lel ding, it lel ding. Tua hi leh amau i hong it kikna le hong hehpih kikna hong luang kik ding ahi ve. Na vawh bangin at ding ci ahi ve. Amen. Na ngaihsutna, na ngaihsutna gamlapi ah, na ngaihsutna gamlapi ah bang ci ding? Tampi tak bansak, ngaihsutna khahkhia ding. Ngaihsutna khahkhia ding. Cilbawl ken. Na khaute sausak inla, na khephim kipsak in. Na thukhualna na muh peuhpeuh tungah, na kizoppih khak peuhpeuh tungah, nang tawh a kinai a om peuhpeuh tungah, ka sanggam hi kei cih bang om lo in ah, na thukhualna pen sausak ding. Tua khit tak ciang, tua i gen khempeuhte pen len kip ding. A tangtun dong nuntakpih ding, hanciam ding. Mi tampi tak it sawm ding. Mi tampi tak tawh kikhol theih sawm ding. Mi tampi tak tawh kizop theih ding a hanciam ding. Bang hi cih leh tua pen Pasian zia na hi hi. Late lian 2 a neu 8 ah, keima tungah hong en in, nangma luah dingin minamte ka bawl ding a, leimong dongin nangma neihsa ka hisak ding hi. Amen. Amen. Nangma luah dingin minamte ka bawl ding a. I nasep, i ansai sepna ah an ne hong tam leh sumlut a tam hi pan. Niangtui sai ah niangtui dawn hong tam leh sumlut a tam hi pan. I pawlpi ah zong mi hong tam leh sumlut a tam hi pan. Ko bang pen tu kum nih huam sung Covid khit zawh pian teng pen pawlpi khanpi a khang ahi tak cia, sum zong khanpi a khang hi mawk ahi ve. Minam kim pau nam kim teng hong lut ziahziah, hong lut ziahziah. Tua minam kim pau nam kim teng hong lut theih nadinga innkuanpih nu tawh saicho khat bawl kai ve uh a. Ei pen Mandalay a Zomi tawm pha mahmah ahi teh. Minam kim pau nam kimte tawh lo tawh pawlpi lian ngei lo ding. Ei mi teng bek hi leh kikhawm 50 val lo ding. Ahi hang minam kim pau nam kim i ngim leh Mandalay a mi teng 20 le teng 5 om ahi tak teh, pawlpi mi tul ciangciang ol lua hi. Tua ahi tak teh, minam kim pau nam kimten nuamtakah hong lut ziahziah theih nadingin a dal thei ahi muhpak Zopuan silh lo ding hi pah liang. I nupa'n Zopuan silh lo ding. Zopuan i silh leh Zomi bek hong pai dingin, minam dangten hong en giaugiau dingin ah, ka laisai ci dingin, lehkik dingin, kuamah i sungah nuamsa lo ding hi. Pasian hehpihna tawh minam kim pau nam kim teng pai ziahziah in, Nipi ni pen 350 le 400 kikal kikhawm pen tam mahmah ta in ah, nuam kisa lua mahmah ahih tak cianga, dekte behte bang koi ah lei uh, koi ah ngah uh hiam kithei lo. Zopuan hong silh lawp uh ve amau. Amau Zopuan hong silh zaw. Innkuanpih nu'n amau silh lele bangci ngaihsut ci. Amau silh bel piahtana lo e, en na silh lo ding e. Amen. Amau a silh pen bang hang, hih pastor pa pen Zomi hi. Aman thu a gen ciang Topa'n ompih a, ei a ding hamphatna tampi om hi ci. Amau a theih takte amau Zopuan hong silh nuam, Zoni hong teng nuam uh ahi ve. Tua pen nak thupi ahi ve. Amen. Amen. I Topa'n minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ciang i khantoh sawm leh, mi tampi tak tawh i kizop sawm leh, i khantoh sawm leh mi tampi tak tawh kizom thei ding. Tua mi tampi tak tawh i kizop theih nadinga Pasian maipha i nguh kul ta. Tua hi takteh tuni zong pastor pa kiang tawm khat gen khol khin ing inah, amah pen hong pau lo ahih cianga nitakte bel tua hi leh gen leng kingah ta hi a ci hi. Zomite in i tel mahmah dingah Khuado le Zomi Nam Ni lo buang peuhmah biakinn sung Pasian phatna sungah Zopuan le Vaphual lim tawh biakinn sung lut ngei lo ding. Tua bel zada nong thah leh ka ngawng dawh zaw ding. Si nuam zaw hi lian. Biakinn sung i lutpih ding logo pen singlamteh, vakhu, va-ak. Amen. Bang hanga va-ak gen ka hiam cih leh, aman i pu Elijah kum khat tawntung zinga nitak a na puak hi ve. Amen. Bang dinga tua gen ka hiam cih leh, na khantoh nop leh a ci kai ve, kong cianpia kai ve. Halleluiah! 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 Na pumpi tungah na thupisak penpen bang hiam ahi ve thupi? Tua hi tak cianga khatvei gen lai ning, Khuado le Zomi Nam Nite pen thuah in, kuah lai in kul hi. Tua pen ei pen Zomi i teh. Ahi hang biakbuk tawh kisai, Pasian tawh kisai, biakna tau tawh kisai ahih nak leh singlamteh, vakhu, Kalvari mual, va-ak, Jordan gun. Amen. A thukim khempeuh khut bengin awng ziahziah ding hi. Tua bang i gen tak cianga, hiah Kanaan biakbuk a kikhawm teng bek a kingim hi lo hi. Hih ka pau kamphen kul lo a, a thei khempeuh in lai pana a zak kul ding hi. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ciang hih Late 54 tang nihna pen, tang thumna bang gen hiam cih leh, bang hang hiam na cih uh leh, taklam le veilamah nangmah kizel in ci. Na suan le khakte in minamte luah dinga, a kinusia khuapihte mi tawh dimsak ding hi ci. Tua na khephim kipsak in a cih ngiatna pen na maban uh ah limci lua mahmah ahih tak cianga, na khantoh nading tampi tak om khin ahih tak cianga, hih bang hih bangin om un ci-a Isaiah Lai Siangtho a lian 54 a neu 2 ah hong gen hi. A nuai-ah lina en leuleu ni. Lau kei in, maizumna na thuak kei ding hi. Cih nading thei loin om kei in, maizumin nang hong kikoih lo ding hi. Bang hang hiam cih leh na khangno lai-a na zumhuaina le na meigonna hanga hong kikohnate na phawk kha nawn kei ding hi. Amen. Amen. Mandalay a ka kikhopna lui taktak uh pen mi 150, 180 bek kita ahi ve. A godown, Senten godown dan khat a na lam hi na, a biakinn huang i seh thum suah seh khat khawng ding hi na. A tua godown zong a omsa khat a om mana zong kha khat sunga teng 4000 le teng 200 sian ding in a, si pen a lam huan nget kul lo a, a pang eu dingin pi 10 lap kaihsuk leng mi 150 bang, 180 bang ta thei ding cih dan tawh deih a, ka kipeihna pen tua hi ve. Tua ciang mi 180 hi na, tua biakinn lam ding lian a ka kithawi uh ciang a, biakinn a gamla lo khat a huang pi 60, pi 80, pi 100 le pi 20 kawm in a, tua pen kha khat a teng 40. A buppi a bulldozer tawh nawt tam in a, a buppi a cautui laung in a, tua khit tak ciang tua tungah kikhopna ding a lam hi ta. Panet zaihzaih ta upate tawh. Pi 60 pat le panet zaih. Ka kikhopna lui uh pen pi 30, pi 50. Tu pi 60 pat le, Sia Hau, gol lo lo ding maw, ci. Kan kuanpih nun a pang khat khawng, a pang khat khawng khat ah kibabak lui thei ve maw, ci. A lui tawh tuat ciang a, a lui zah li bang gol mawk ahih ciang a, bang cih mawk ding, sum om loh kawmkal a, a golpi tak lam lailai, a mi kuang tu ding ci nuam mawk, upa teng in. Aw, nong, na pa uh bel lungdam, a tipi uh ding a nong gen uh hi lo bekin. A hiang, kong thau kha le kong thau kha lo ding pen kei tavuan hi na. Hoi, khen phot bo, khen phot bo ci, khen, khen, khen. A man khit ciang tanphat a ding to, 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 but, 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 but. Ka um khit tete gol tektek, ka lai sai. Tu liak luak ve ni maw ci ci uh, pau pau lo ding. Lai Siangtho sung na bukbuk uh khan in ci ve. 180 a ta pan 400 a ta khan, khan ding ve, Lai Siangtho ci ve. Tua bel hi mai ve ci. Tua pen thau kha Lai Siangtho cih cih nak le amau pau nawn lo pah lianlian uh ahi ve. Tuate innkuanpih teng i zite zong inn a gen leng tua dan hi thei kei teh ci-in pau thei. A hiang koi a gen leng nuam hiam cih pulpit a gen nak leng kisel kik nawn lo in. Pulpit bel thugenna dia nuam mahmah. Kisel kei leh, kisel kik kei leh ut pian pawl pen pulpit pan khah ziahziah. Tua pen a tipi uh hi pahpah ahi ve. Amah tan luan than ahi ve. A tua tawh lam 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 ta man ta. Ka lam lam, ka lam lam, ka lam lam teh teng 300 a kipan pen lam lam biakinn lam ding hi lai. Sum om lo. Teng 300 neih sunsun. Hi tak a la cing lo ding, bangci pai ding ci. Tuate ngaihsunsun lo ding. Khuangvak ding sem ding, khuamialte lum ding, khuangvak sem ding. Thu dang ngaihsun lo ding. Kha khat vilvel semin ka man lian uh teh zat theih lian ding man ciang teng 2000 bei ahi ve. Amen. Tua ciang tua nipi ni kikhop ding ciang pen lawmte sei lo sia mahmah hi tua bangci tam ci uh. Kei bel lo sia lo. Bang hiam cih leh na kap a golpi kau un keimah Topan kong dim ding ci le lai ciang a. Kei buai lo. Tua ciang kikhop kipat ding ciang a tutphah teng tua pi 60 pan le ah tutphah gual zihziah. Gual zihziah in vi, wa, phone tawh laih khah kizaihsak. Tuna kikhopna ding pen zing ciang hih bang ta hi mai ni lah. Hong pai un, Pasian note hong lawng ding hi cih Kawlpau tawh teng gen ziahziah. Pasian hehpihna tawh a nipi masa a tawm khat bel a vang tawh kibangin hong dim pah. Kal nihnate dim, kal thumnate dim phitphet ta. Tut kita lo ahih ciang tutna khong kila tawmtawm ta. Mi 180 a kikhawmkhawm pawlpi khat pen kum 3 sungah mi 400 Topa na hong behlap. Nisima mithak mithak pawl hong kilut ziahziah. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ciang tua ka lam uh pen tua sang amah Saduyanpi a gol zaw ahi ve. Thatkhu tawi ciangah mi a tawm pen 800 a ta ding. Lawmte a thang thei ta leuleu tun. Biakinn a thak zo leng ci. Kita nawn kei inteh bang cih ding cin patau leuleu. Halleluiah. Oh. I pawlpi paizia pen biakinn a thak kikhop ciang kita nawn lo ding hi a cih bekbek ahi ve. No tua thei pan maw ken ci kai ve. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Na gennopna ah na ngaihsutna nambat khat ahi ve. Na ngaihsutna khahkhia ding. Na ngaihsutna zalkhia ding. Na ngaihsutna saupi bansak ding. Amen. Amen. Na ngaihsutna in ei minam bek mu lo ding. Minam kim pau nam kim dong pai le tam hong suak ding. Tua ciangin na thupha hong zai piang zai ding, liat piang lian pan ding ahi ve. Khut bekin awng ziahziah Topa pahtawi ding. Tua biakinn teng 4000 le teng 200 vai dia kalzuak ding dan dong a hong tun laitaka i sum ding om lo hi. Sydney khat le siavuan khat tawh kei kimu ding inah, amau i letmat thuna le thukimpihna tawh kalzuak ding ka cih leh a kikap ziahziah hi ve. Hun zat man khit cianga mi sagih khawng kigual sia na nga zuak lo ding, ko a khat tek zuak ding. In tua ni bang pen kal sagih a kingah hi ve. In a lei ding a om lo bek in tua ni lian bang pen Paradis tu bong pulpit pen kal zi kuat hi zen ahi ve. Chauka zi kuat. A lei ding a om lo bek in mi sagih sia kei a na nga hih lo ding hi maw kai ve. I gennopna ah mite Pasian a it taktak uh ciang a sum koih phato a kal nangawn uh a phal hi ta hi ve. Topa minthanna khempeuh tang ta hi. Tua zah donga i lungsim a kilui khiatteh Pasian in na hong sem inah kha khat sungah teng 4000 le teng 200 biakinn leitang pen a piangzia hong suak ahi ve. Tun biakinnpi pen Pasian inah kalzuak nuam zah donga biakbuk a kin ka tapa cih hong teltai tak cianga hih biakinn lamna Pasian in antang tang khat i gihna cia zong pokha loin biakinn a kilamlam ahi ta ve. Ka van gik vet lo. Tu ciangciang en ciangciang a zawh ciangciang online pan hong hi ciang na tung hi ciang tang cin nitakte en den kai ve. Tua hinah tukum sunga kikhop zawh ding amau a sem a bawlte a manlan nak le tukum sunga kum nih le kum khat le a lang sunga biakinn thak sungah kikhawm zo ding maw kai ve. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciang Pasian in koitak tawna na sem hiam cih leh na ngaihsutna tawna na sem ahih manin ka ta aw na lungsim kei hong pia in. Na bukmun khan in, na ngaihsutna khahkhia in, toi ngaihsut ken. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Na bat khatna ah bang hi ding? Na thunget khan ding. Na thunget khan ding. Pasian tanu tapa hi napi in hopih ngei lo cih bang tua kipan om nawn lo ding. Pate nupite hopih ngei lo, nungak ta tangval tawh a pa aw la ci lo, nu aw la ci lo. An ne sang pai zel, cia zel, lawm ngai kiteng, nu le pa peuhmah tawh kiho ngei lo cih mawk tate pen om thei lo. Nu le pa tawh kizom ding, hoihtak kiho ding. Tua mah banga Pasian tanu tapa i man le Pasian hun pia ding kiho ding. Tua hi ciah thunget khan ding. Na thunget hun tun khan ding ta. Na bukmun khan ding ci bai thunget hun khan ding. Nidanga nai 5 le nai 6 kikal cih khawng thu a ngen ngen pa kai ve. Mandalay a mission ka sep tunga nai 5 pan nai 6 thu ngen. Nai 4 pana nai 6 thu ngen. Kilamdanna mahmah khat zong om lo. Topa, Mandalay ka ut a ka paina hi kei, nong sawl a a pai hi in, tua kei, kei hi zahta nisa le tho tamna ut lo hi in ka ci ai. Kawlpi ah zong mihau mahmah khatin pawlpi hong phutin a biakinn ken lam ning, nang a thu sin, ken a sum sin ning. Zangkong zong pastor khatin a sum bei ken si ding, nang khulsei bawl ding, Zangkong hong pia hong sukin. A iang tuate mah Topan kei hopih kin. Mandalay ah Pa Rai cih min tawh mission na sem ding hi. Tua ahih tak ciang Topa nang sawl mana kei a tung ka hih teh bang hiam? Tu nangmah nasepna kimu lo hi. Milim biate zingsang nai 4 ah khuang a dak ta lutum a, khamulten zingsang nai 4 ah awng, nang zingsang nai 4 ah thu ngen bang kilamdang ong ci. Tua ciang nai 3 a khanto pah. Tua kipan Pasian na lamdang sep ong kipan mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciang nu le pa u le naute, a beisa ciangciangah ni khat a nai lang thungen na hih leh tun na buhmun khan ding, nai 1 ngen ta ding. Amen. Hong kilamdang ding hi. Biakinn omit ka chia lian uh a kipat nai 3 a tho ta kai ve. Nai 9 lum nai 3 a tho Pasian tawh kiho dinga. Tua ahih tak ciangah Pasian khutma pen nisima leng ziahziah mawk kai ve. Ka biakinn nasemte, tua engineer pi pen Sia Siam hi inah, ama nuai-ah nikat an ding pen Kawlte engineer numei khat ahi ve. Tua nun bang gen hiam cih leh, Mandalay ah zong inn lam kawikawi, mihau senhaute inn zong lam kawikawi inah, kitotna la om, piatana la om, tunglam pan hong kikhawlsakna la om. Tua ciangah a inn neite inah sum om lo ci-in kha khat bang khawlsak. A inn neite le a nasemte kitawng, thunawngkai tampi piang hi ci. A hiang tun hih Paradise biakbuk pen kum khat bang a pha hi ta in, kitawng ci om lo, nasemte cina ci om lo, thuneite lam pan thunawngkai om lo. Sum a kisap hun hunah sum kong tho uh ciangah sum om kei cih peuhmah za ngei lo ci mawk ahi ve. Amen. Sum la dingah khat veivei teng 200, khat veivei teng 300, khat veivei teng 100 le teng 20 pai sima sum kipia den kei. A thei lote bangin sum tam mahmah ding hi ci ding. A hiang a gudia pai le om lo. Om lo. A lamdang veve dan maw. Aktui khawng pen ni khat a tang khat a tui in tang thum khawng thakhat thu a dei in i gawh mawk hang om lo ding ahi. Sung a nam lo ding ahi. Ngak khinkhian leng tuitui lel ahi ve. No a zong tua dan a paipai lel ding ahi ve. Amen. A ci ziahziahte thupha Topa'n i nong ciahpihsak ta hen. A lamdang sa lua. Tua cianga amau a dinga pen kei pen a inn neipa a boss hi pian kai ve. Va pai le mang kun duamduam sese. Kei pen mihau pa hi pong e. Sum bang zam na thei se lo. Na cia sum kipia cih lah mu se lo. A hiang a sem teng le engineer te le ka sum kem le sayen kaite le kei tawh vaiba group khat bawl in tun van tua tung sum tua za kisam ding ci. Tuate engineer pan le mah a thu na om ciang a sum tho dinga a paina pen sum tho ding hong pai ta hi ka na pe diam. Tua ciang mu in e sain kithu khin a na pia o ci. Tua bek ken thin sum zong ken mu kha ngei lo. Om maw om lo maw zong mu ngei lo. A hiang ka theih khatah hong pai sima kipiapia i maw ngei ve. Hih thupha khat ciat tuang tung ta he. Tua ciang hih a pangte umna bang pen tu nauh song paw van hong tung ziahziah hi ve. Pawng sing, pawng a thattate kikala phawh kikhan ngiatte tawh, tuate tawh amah unainyante kibel dingin tua pen a pualamah a lum pen a sung lut lo, a pua vot pen a sung lut lo. Tua ciang music gingte le i paunate pen bangci dia nawngkai lo, aman thengina studio khan dana. Tua cianga Paradise biakinn sung lian pen latuanna dan a bang lian dinga bawl ding cih pen ka thunget ngiat ahi ve. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Bang hanga tua zah dongah sisen hong paito hiam cih leh no Zomi tapidawte na hih leh hong kawm zo kei nute hong kici ngei zan khat tawntung a kap ngei kai ve. Mite in hong nak etneu lua hi pa aw, bang dingin mi etneu lel ding hawm a leng koihsuk na hiam a ci lian. A hiang tun Kawlte Senten biakinn en a hong pai in thupi sa lua, muanhuai sa lua, zi la tu dong ciang hong lok kikkik lai hi ve. Mah zongzong sang hi lel ding ahi ve. A hiang Pasian hehpihna tawh mite zin ding hi. Setkan tua zah, tongda tama bang cih khong Facebook a suak, a suahte ko thei pan. Ko innkuan bang zinlin lam thei lo. A ling lo hi lo, Pasian hong theisak lo hi se. Amen. Amen. Topa aw, Mandalay hong votsak in. Nu le pate gilo hi napi in, tate kong a lupte a khua un le maizap tawh zap hi lo hiam? Na tapa Mandalay ah lum mahmah hi, maizap tawh zap in. A vot hong pia in, tho hong betkhiatsak in. Leitung nu le pate ngawn tate en khong lo hi, hong en khong ken. Nang sawl hi, a ci giapgiap kai hi. Tua le Mandalay pen hong vot zaw deuh ta, tho zong hong vang zaw deuh ta. Guah zong ka tun cil lai uh a, kum khat pumlum a, tuk pumlum a thum vei khawng bek zu mawk kai ve. Hi thei kei ei. Guah tampi tak hong pia uh. May kha pan zusak inla, September, October dong zusak in hi lian. Tua pen thuak kingiangian, mawi ciang zuk vang lakte, pilot pawng teng hi ka mawtaw bang khat vei engine sua tui lutin lampi tung khawl. Thunget hoh val lo liang hiam ci khat. Topa, a zuk bel hoih ven. I mawtaw khawng ai ci zenzen zah dongin kibawl dah ni hi maw kai. Ka gen nop ta thu ngen leng hong hih luai ve. A ianga a lum dan pen pongman, a vot dan pongman zo lo. Ai cianga Topa, a koi ci hiam ci. Na biakinn sung aircon hi lo hiam? Na mawtaw aircon hi lo hiam? Na inn aircon hi lo hiam? Himah Topa, tua teng lungkim lel lo maw? Bang huai hiam lai ci maw? Tua ciang tho pen, tho tawh kisai thu ka ngetnget pen hong dawn dan pen, tun Mandalay kum 10 phata tho puan khung lo a ka lup uh. Tho puan khung lo a kum 10 phata khat in zong pelh lo. Na dam uh hiam cia zong hong van lo hi lai. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciang nu le pa, u le naute, i thunget khan ding hi hang. Nai lang thunget ten nai khat thu na ngen un. Hong kilamdang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hiam cih leh Thessaloni masa lian 5 neu 17 ah, thu ngen niloh un ci. A nihna, i Lai Siangtho sim pen nidang in ah dal khat bek na sim leh tun dal thum dal li bang sim in. Na Lai Siangtho sim khan in hong kilamdang ding hi. Amen. Joshua lian 1 a neu 8 ah, hih Lai Siangtho pen na sim ngiat a, na lungngaih ngiat nak leh na lampi na mavang ding a, na ngimna tangtung ding, na nasep tangtung ding hi ci ngiat hi. Khutbetna tawh la ding hi a. Halleluiah. Pasian i phatna khan ding hi a. Topa aw, hoih lua teh, lungdam lua ing, khan ding hi hang. Bang hiam cih leh Late 34:1na ah Pasian phatna bang hang khan ding. Lai Siangtho ah Topa ka phat tawntung ding hi. Amah phatna ka gengen ding hi. David in ni khatin Pasian sagih vei phat hi. Amen. Tua hi teh en ni sagih in khat vei peuhmah i pelh loh ding cih. Tua a kitangvai khak hi hang. I vei le takate kiang ni sagih bel thei keng, ni khat bel pelh nawn kei ning na kici un. Halleluiah, halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah Pasian phat ding hi hang. I lungdam kohnate zong, i lungdam koh ding pen bangci ding a, namsia bangin hong peh teh mei tawh det a tangzon hi ve hang maw? Tua mah bang i lungdam nading pen tangzon dingin lungdam koh biakpiakna lui den ding. Bukmun khan ding, lungdam koh bukmun khan ding. Halleluiah. Amen. Khat vei papi khat a veng a pam teng kaikhawm. Lungdam koh ding khat nei ing, nong pai un ci-in niangtui limtaka bawl in, keihmoh lei in a veng teng tung zihziah. Inntekpa, bang hiam i lungdam koh ding ci. Tuni sakol khat ka neih sunsun uh mangmawkin lungdam hong kohpih un ci maw? Lawmte nuih ding lah hi lo. Nuih lo ding lah hi lo. A bang ci mawk ding. A tua a mang lungdam ko ding maw, thu ngen lo ding maw ci. Hi lo. A mang ding sakol nei kai cia ka lungdam lua ci maw? Na lungdam ding zong lecin a om lua hi ci a gen nuam hi. No bang tun kong thei veiveng pamte sakol nei kuam na ua ci lian maw? Kei a mang ding nei kai mana lungdam ko diang sam hi ci. Aw, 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 hi maw ci lungdam nui kawmkawm a muk len kawmkawm a lungdam ko in niangtui dawn moh nen ciah. Khat a cingteh lungdam ko dia sam leuleu. Tua cianga pen moh le niangtui nawn lo ak kigo ta. Lungdam ko ak nangawn ham kei teh lungdam ko ding bel khauh pai mahmah khante ci. Bang hia inntekpa lungdam ko ding ci. Ka sakol mang pen i lungdam ko pen hong ciah kik teh a dang khat tawh hong ciah kik lengleng in tun sakol nih nei ci maw? Lawmte lamdang sa lua ka lamawk ci. Tua takte bel lungdam ko pawlkhatte bang awng ziahziah khitui luang lianga lungdam ko in aksa le buhsih khamtaka ne phiphet uh in pawlkhat bangin mailam bang piang lai tam maw cih kawmkawm a ciauh. Kha li khawng khatte lungdam ko dia kisam leuleu. Bang hi mawk ding ahi a ci tua taktakte bel vok kigo ta. Ta vok bang ham kei na a ngoi khawng ki-em kei na. Nasia taktak kei maw ci. Bang hia inntekpa lungdam ko ding a ci uh leh sakol tua ka sakol in hong ciahpih pen ka tapa nei in a tuan a va sin leh bang kicih kha uh hiam, a ngaltak uh kitan in tua lungdam kopih un ci maw? Ngaltak uh kitan lungdam bang ci ko mawk ding ci. A kitan ding a nei lo zong mi om hi ci maw? Amah kitan ding khe nei ei teh Topa tung ka lungdam hi ci. A tapa bang pen na lungkim tuak het lo. A pa lungdam ko pen tua voksa na ngi ngei tawh pan ciah. Bang gen kik zel tam ci lawmte pen dak sei vuan sa lua. Kha nga khit cianga kisam leuleu. Bawng kigo ta. A lai. Bang hi ding ahi a? Inntekpa bang lungdam ko ding om zel ahi a? Galkap ding in Lucy ah galkap zinga hong kikhon in ka tapa a kheguh kitandam nai lo ahih cianga galkap dinga kisam ding pen a khe kitan ahih teh cin kila nawn lo ci. Tua lungdam hong kohpih un ci. Galkap ding pan suak tai mawk ahi ve. Nu le pa, u le naute, Pasian tung na lungdamna a man nak a, lungdam kohna tawh na buhmunte na khan nak leh lungdam koh theih ding ni lan tampi tak na inn sungah Topan gunpi bangin hong luangsak ding hi. Bang hiam cih leh a neite kipiak beh ci ahih manin a lungdamte Topan piak beh hi. Tua Topan minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tun mi tawh kizopna i buhmun khan ding. Nungkumin nang mi bangzah tawh kihom, kizop? Tua zah bangzah hiam khat, a zah li, a zah nga tawh tukum na kizop nading ni lan na zon kul ding hi. Tua na buhmun na khan kul ding hi. Na kizoppih a tam zahzah na tavuan a tam hi a, na tavuan a tam zahzah na nasep hong tam a, na nasep a tam zahzah na thupha hong tam thei pan ding hi. Amen. Tua hi takte a beisa hunin kum khatin mi li tung gupna gen ahih leh tukumin mi 10 tung gupna gen ding cih na buhmun khan ta in. A beisa hunin mi 10 a dingin thu na ngetsak den leh tukum ciang mi 30 a dingin thu ngetsak in. A min sayan guahsuk in. Na deih na nget ma-in mi cimawh, mi genthei, mi lungkham, mi sinkham, mi dam lo na theih khempeuh ngen ngen lecin na kha hong lungdam ding a, cinate bang a dam zo lo na neite bang dam lel ding hi. Na lung hong nuam ding a, na mang vang ding, na dau hong pai ding a, na tawl hong dam ding hi. Na ngimna hong tangtung ding hi. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Mi tawh na kizopna maw khan ding. Timote masa 4:15 ah na khantohna mi khempeuh mai-ah kilat nading hihte deih pha in om un, sem un, hih un ci. I Topan minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni-ah i gen nop bulpi pen bang hiam cih leh, Rahab, amah pen i theihsa mah bangin Jericho khuapi ah numei kizuak khat hi. Kuamah mahmah in thu a sim loh numei khat hi. Mite in siena zong a koih loh numei khat hi. Mite in kihuai a sak khat numei, kihuai a sak numei khat hi. Joshua le a galkapte in Jericho hong teng ding hi cih Jordan gun ah gei a giahphual hong satte, Kanaan gam kilokin, Jericho khuapi kilokin, a kumpipa le a mite kiling lawngin a om laitakin Rahab zong tuate lakah khat hi. Ahi hang Rahab in bang sunmang na nei hiam cih leh, hih Israel mite Egypt pan hong paikhiat un a biak Pasian in kum 400 sala a zawhthawhte Topa teng thahsakin, kahna le hagawina pi Egypt ah tungsakin, a mi Israelte lasa kawmin Egypt hauhna kham le ngunte tawh a Pasian un pusuaksak hi ci pen mi khempeuh in thei a, tua lakah Rahab zong khat hi. San Tuipi gei-ah Pharaoh galkapte le San Tuipi kikalah Kawlte pau le jianniat a taina ding om nawn lo, lamet a bei a kap ziahziah Israelte a ding a, Pasian in Mosi zanga San Tuipi khenkhamin a vekpi uh a gal cidam taka kha-in, tua nungah Egypt galkapte in amau banga San Tuipi laizangah paisuk a amaute that dinga a delh laitaka tuipi kituahsakin a sihkhitsak mang pen Kanaan gam bupin za, leitung bupin thei, Jericho khua bupin thei, tuate lakah Rahab in zong thei. Tua kiban Rahab in bang ngaihsun hiam cih leh, amah ngaihsutna sungah ama nuntakna a kivak nading ciang tawh a pumpi kizuaka a nisim nuntakna piahtana a na phisian Rahab in tua hong pai dingte in Kanaan hong sip dinga, Kanaan hong la dinga, Jericho zong hong la ding hi cih pen mi khempeuh in a lot ngai a, tuate lakah Rahab in zong thei hi. Ahi zong aman bang sunmang nei hiam cih leh, hihte tawh kei bangci kipawl theih ding cih pen aman sunmang khat na nei ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih galte pan ka suahtakna hang kei koi a kibu ding, kei koi a tai ding, kei kua bel ding, ama sungah om lo. Hihte tawh kei bangci kipawl theih ding. Ama sungah a ngaihsutna pen Jericho khua Kanaan gam bek om lo, zaipi tang khahkhia in, Hebru mite kiang dongah a pukmun hong kekkhia hi. A ngaihsutna hong sausak hi. A ngaihsutna hong zalkhia hi. Tua laitakin Joshua kamtaite thukante nih Jericho khuapi sung hong lut ta. Hong lut lamtak pen khuabup in theiman. Theiman mawk ahih tak cianga Jericho kumpipan Joshua i thukante Hebru mite nih hong lut hi ci a theih ciang, Kawlte pau le milan lam khempeuh a khak ziauziau a hong zong uh. Tua pen hihte pen koi hong pai hiam cih leh, Rahab inn gei hong tun uh tak leh Rahab kiang a va lut uh leh Rahab in amau na letkhan. Bang hiam cih leh hihte pen Hebru mi hi ci a man thei lua. Hih Hebru mite pen letkhan le an ni om ding hi ci zong thei lua. Ahi hang Egypt pan hong paikhia a kuamah nan zawh lohte hi in, kei hihte tawh kipawl thei leng ka mailamah lampi tampi vang dinga, mailamah ki-at in vai tampi tak thuman dinga, kei pen hih ka dinmun pan a sangzaw khatah kei tung thei ding hi. Hihte tawh kei kipawl thei leng ka nuntakna hih bang den lo ding hi, ci-in a galte pen aman a inn sungah na letkhan ta hi. A ngaihsutna saupi tak khahkhia hi. Ka minam hi kei, ka behte hi kei, ka khuapihte hi kei, ka mipihte hi kei ci loin deihtakin ah aman a inn sungah na letkhan in an na vak phitphet hi. Hong kizong ci a theih teh a inn tungah kahlei dawh in selto hi. Tua khit teh a kongkhak in a den teh thukante galkap palikte a inn kim hong tung ta. Rahab, na inn sungah Joshua i thukante nih, Hebru mite nih hong pai lo hiam? A khekhap hiam i ci. Hong pai mah. Paikhia kik khin ta. Koi lam pai uh hiam? Thei keng. Thei lo ci om kei ni teh. A paikhiatna khekhap om kei. A lutna bek om, malang dang pek hi a. Nau ke zong un. Kei meigong khat in, numei gina lo khat in bang nong khem ngam ding ko hiam? Paikhia khin ta ka cih teh bang a ka gen ding om nawn lo hi. Tua hi leh koi lam tai hiam? Jordan gun lam khawng tai hi lo dia, kulh kongpi a kikhak ma in ci a lengkhia hi ven. Amau zong va delh pah. A va delh a paikhiat lian khit takteh pheksa kongkhak in kah lei dawi in. Hiate nih pen khitui luangsa le ling keuhkeuh sa hong kumsuk uh ahi ve. Amau ngaihsutna, rakhat in tesa phauh lian leh ei gel pen tuni-a a tumtum a hong kitan ding hi ci ve, tel lua uh ahi ve. Rakhat tawh that khawm ding a ci ve. Ahi hang rakhat in amau na dawnsuk in nuam lua uh ahih ciangin, innteknu rakhat aw, nang nuntakna khama ko nong kep manin ko tuni a nungta hi ung. Zin hoih taka hong do a, nuntakna a kisum thei ding pan hong kem a hong bitsak na hih manin ka lungdam hi. Nang a dingin bang hong hihsak ding ka hi uh hiam? A dot takteh sum le pai na ngen loin, nek le dawn peuhmah, leitung na khat peuhmah na gen loin, kamtai Hebru mite aw, nong piak zawh ding uh leh ken no inn tungah nuntakna khamin hong kemin hong sel, kong sel mah bangin na Pasian un Jericho pen na khusuang pia ding cih ka thei a, Jericho nong lak uh tak ciang kei le ka u ka naute thah loh nadingin sacho hong pia un, kamciam hong pia un ci ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Aman a ngaihsutna pen sum le pai ciang tawh na koih loin, a ngaihsutna pen a u a nau ciang bek tawh na koih loin, a ngaihsutna pen a khuatui ciang bek tawh na koih loin, a ngaihsutna pen amau gam a teng paih ding, amau gam a la ding, Joshua le Hebru galkapte, Pasian mite lawma na bawlin na panpih in, a inn ah na na sem. Tua zah dongah a ngaihsutna a bukmun na kekkhia, na zalkhia, a khau na sausak. Ka behte hi kei, ka khuapihte hi kei, ka mipihte hi kei, ka pau kibatpihte hi kei, ka theih ngeite hi kei cih peuhmah om loin, numei kizuak khat in tua banga a nasepte, hiate in tua hi leh lungdam hi. Hih khuapi kong lak uh ciang, hih inn sungah na u na nau teng na omsak in. Hih inn sungah om lo khempeuh kithat dinga, hih inn sungah om teng bangmah kicih lo ding hi. Letmat thu ngiat. A inn kongah khausan khat hong ngiat. Hih khausan peuhmah kuamah in hong kantan lo ding hi. Hih khausan pen kantat nem hi. Kuamah hiam tong lut lo, hih sungah nu na om ding. Bangmah kong cih kei ding uh hi. A kikamciam pen thah loh ding kamciam ciangin, tua tawh amau khahkhia. A sawt lo a Jericho hong teng ta uh. Hong teng takteh inn khat inn khat lut to in, lampi a muhte uh that to, inn sungah lut to, that to, mi khempeuh kithat mangin Rahab inn sungah a om teng lian a suak ta hi. Halleluiah. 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 Amau ciah khit a kipat Rahab in nasep pen kizuakna hi nawn loin, inn khat inn khatah sanggamte, tanaute kiang, a deihsakte kiang pai in, ka inn ah hong pai un, ka inn ah hong pai un. Joshua ten Jericho hong lak ciangin ka inn a omte that lo ding cih sacho kei kiangah om hi. Ka inn ah hong om un. Pawlkhat in nang inn pen inn gina lopi, ko inn taih inn hi. No inn taih inn ahi lo tawh muanhuai lo hi. Kei inn zuak inn ahi zenzen hang, kei kiangah sacho om hi. Halleluiah. Kei kiangah letmat thuna om hi. Kei inn pen bangmah kicih lo ding cih thu omna inn hi. A umte hong pai in, a um lote kithat mang hi. A inn a om khempeuhte Jericho bang hong kiteng pak loh takteh a inn sunga a om pawlkhat in, Zakai sia, i paikhia kik thei dia. Paikhia khia lo ding. Hong lut vat le bang ci mawk ding. Pawlkhatte cim lo mahmah, pawlkhatte gilkial, a dangtak, a duh tuamtuam om. Siamah, ni khat khawng vakkhiat a kingah dia. Pai om lo, om bangmah paikhiat kingah lo, om khinkhian, om khinkhian. Kho pia kho. A sawt lo a hong kiteng takpi in tua sunga teng a suakta. Sacho a om ahih man tua inn pen hiam tawh, tei tawh, lum tawh, galte lut theih lohna, Pasian mite ciaptehna muanhuai innpi hong suak mawk ahi ve. Halleluiah. Tua cianga Joshua le Kaleb tenah Rahab le a mi khempeuh hong samkhia. Tua Rahab pen Joshua in a giahphual a ciahpih takteh, a giahphual hong tun takteh, Abraham pana khang 15, khang 11na pa Salmon in Rahab a muh phetin ngai hi ci mawk ahi. Om thei lo, it lua hi mawk. Ngai lua hi mawk. Tua hi ciangin a Joshua te kiangah bang gen hiam cih leh, galkap mangpa Joshua aw, Rahab tawh kei hong kitengsak in. Rahab tawh kiten khuan hong pia in. Nang hong it ing ci a. Salmon i cih pen kumpi nam, siampi nam, Abraham i gui sunga, Jesu pianna gui sunga amah khat ahi ve. A tua pen, tua numei kizuak a minthang kei khat Rahab pen si dek lianga hong ngaih kei takteh Joshua in letthat khuan pian kitengsak ahi ve. Tua Rahab in Salmon tawh hong kiten khitteh tapasal Boaz hong nei ahi ve. Tapasal in tang nei le, Boaz in tang nei leuleu in ah Obed ahi ve. Obed in tang nei leuleu in ah Jesse ahi ve. Jesse in tang nei leuleu in ah David kumpipa ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah hih nu pen numei kizuak khat a a min dai mahmah le Jericho te i et neu mahmah daipam meigong mi kizuak khat ahi hang, a omna mun pan a ngaihsutna zaipi tak buh mun na kekkhia in ah, na zalkhia in, Jericho a teng ding Hebru mite dong na bansak ahih manin, tuate sungah Abraham suan sunga pa tawh Pasian in kiten khuan pia mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua pa tawh kiten ciang amah pen a Jericho hun khat lai-a ken neu a, a en neu khempeuh si khin ta in, tua a tunna Hebru galkap honte lakah siampi nam, kumpi nam i zi hong hih teh, galkap khempeuhte i zahtak, it le kihtak khat a amah hong om mawk in, mi khempeuhte mai biak a Rahab hong om ta mawk ahi ve. Bang hiam cih leh amah kumpi nam, siampi nam i zi lian hi mawk ahih manin, tua pen koi pan kipan hiam cih leh a ngaihsutna pan a kipan ahi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciang nu le pa, u le naute, tuni na ngaihsutna a khan nuam, a kekkhia nuam bangzah i om hiam? Na bukmun a zalkhia nuam bangzah i om hiam? Luka Lai Siangtho a lian 2, a neu 52 ah Jesu lungpilna le pumpi khang semsem a, Pasian mai le mite mai-ah maipha ngah semsem hi ci. Tua hi ciang Jesu Khazih honpa gumpa sang nu le pa, u le naute, eite pen Pasian mai-ah maipha ngah in, mite mai-ah zong maipha ngah dingte hi hang. Amen. Tua nih tungah maipha i ngah ni-a kipat na bukmun, na khatnopna, na visionte Pasian hong keksak ziahziah ta ding a, saupi na batsakna mun ciangciang na gam na lei hong suak ziahziah ding hi. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah Sawltak a lian 1 neu 8 ah, ahi hangin Kha Siangtho in amau tungah hong kumsuk khit ciangin vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem, Judah gam, Samaria gam, leimong dongah ka tecite na hi ding uh hi. Nang i innkuan sung, tua ciang na u na nau sung, tua khit takteh minam sung, tua khit takteh minam khempeuh tungah nang pen Pasian in ah tavuan lianpi hong pia nuam hi. Amen. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciang Pasian in nang hong tawisang nading le hong napsang nading ama kiangah nilan tampi tak om ahih manin, tuni-in na upna khan in, na ngaihsutna khan in, na Lai Siangtho sim khan in, na thunget khan in, na antan khan in, tukum sungin na kilamdang ding hi. Halleluiah. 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 I tawpna dingin ah kizui ding hi hang. Topa aw, ka thunget ka khan ta ding hi. Topa aw, ka Lai Siangtho sim ka khan ta ding hi. Topa aw, ka lungdam koh biakpiakna ka khan ta ding hi. Topa aw, biakinn pai zong ka khan ta ding hi. Cinopna ah Nipi ni manman a pai khat na hih leh, Sani ni zong kikhop om leh pai ta ding cih dan khat khan ding. Amen. Tua om kei leh na veng kikhop ah zong pai ding. Na kikhop khan ding. Nidang a kal khat ah khat vei kikhop na hih leh tun nih vei kikhawm ding. Amen. Nidanga mi khat i mawhna maisak na hih leh tukuma a sawm banga maisak ding. Nidanga mi nih le thum huhna pia na hih leh tukum ciang nga bang guk bang huhna pia ding. Na ngaihsutna khan ding. Tua dingin Topan khat ciat thupha hong pia ta hen. Kha leh i vekpi-in dingto in ah i lasak sungin ah a khan nuam ka bukmun, ka ngaihsutna bukmun maw, tua khit tak ka nasepna bukmun, tua khit tak teh ka itna bukmun, tua khit tak teh ka maisakna bukmun, tua khit tak teh huhna bukmun. Topa aw, ka khanzawh nadingin tha hong pia in. Kha Siangtho aw, huh in. Topa Kha Siangtho huhna a lunggulh, Kha Siangtho huhna kisam a sa nu le pa, u le naute, hih laisak sungin ah a mai-ah ki-ap ding hi hang.